Райский дом магазинтан бертехай сертификат тотуган. Бу магазин поярка бул сатен үсе техигар баребит. Хасырда онтан кехе хеттега дерилелир. Онан биге онню бутугар кыттын бери битин көрүн. Бенденни күн беатыгар бертехай белактыңыздын. Это были те, кто кандидатурачлар бичи сюрена кирдим студия бар. Тогда лагалар магалян кандидатур оттан биеги бүгүнгү кеңге ага сефир битени ми үгес курдук сагалыбыт. Это был те, кто был кандидатурачлар бар биеги ага сефир гүлле би пухетнан студияга номер битени улари бат. Түрдө нике тутагыз тогун сеттен. Этин WhatsApp номер ми улари бат. Ага тогун сүйсө он түрд. Эки сүйсө он тогун сүрбекким алтоон икким. Беребитин сонлардан сагылыгын көңүл түстүүгө олимпийский чемпион Роман Дмитриев керегер народ рекордларынагы көңүл түстүүгө 8 турнир түмүктерине мына быйылкы күрөктеги Роман Данилов Роман Дмитриев төрөбүтө 10 сылгар анамна бу 100 дуттан хедер багыс келен кытында сага сирин түстүктөрүн ситихитин онна бирөөлөргө коңтор 16 сон 8 күнөрүгөр болар сыл бир самы чалкы күрөктегитер анды дукубагыр билемнени үлө тухунан биге тетин Сахара Джетен, директор Солбиачи, спортивный журналист Николай Бестиневик, это была связь, когда сам был Бельгин Холбаном Курюхпит, но Хакинет Тумбиха, бу Аспасу Ботага, Кухибет, Кустылах, Болла, Кататин, Келинген, Эльбек Кихихихе, Ватсав Нандаганы, Инстаграм Нандаганы, Нри Упитен, Эльбек Кихихе, Стрит Пухта, Анон Бельгин Бу, Тюгенга Джон, Техекелен, Курбитюн, Рехтехе, Хайда Хамулах, Тюбарбутин, Кулибисинептен, Бельгин Бельгин. Дере, Николай, как это хэбит? Дере, аспыт сырыгатон бу үз күн устата болбут күрэхтэхиге. Роман Дмитриев бирегер болбут күрэхтэхиге. Дере, Николай Холбанның доу сибэске бахалыста. Видео деген батта. Дере. А, видео деген батта, Николай. Это все. Кстати, обкид. Ханна, я не блигин. Так, ну, девять на неделю, масса на уровне. Тугун, кстати, видите, видео на баттере. Баттере? Где? Так, это. Бо, бодигалля. Хаджар Николай. Джеков Се, Эйген, Тон Джон Сергей Боготин Гурден, Кустула Джала Волла Дженган, Тон Блин Техельбак, Кихикалля, Тингуринга Нитет. Бастайте, Что я бы так
А, тоғыз медалялылар, олар олар бұд. Үшебе байды түстіме көдеттілер, күлкі өз медалі әжіге әнтін сылдар. Бұл ровно кім, бенеге ұлу, Роман Михайлович Дмитриев, бұд бейді ұлаға, ұрақ әжіге әнтін сылдар, әсен бені құрып, соғытық күл. Бұл сәтті кейлігі көйді, оныптан үш ол бұд үрін көміс медалялылар, Петр Капулов, бұл сәтті кейлігі Константин Капрунов, үшіріп сәттен өмі ол үші үдікті ғынна, 6-11 кейлігі, онына 7-10 кейлігі, Петр Кириллін дәлімі үшіріп жоғылы бәкәті ғынлар, онына түбесті бұронсы медалялылы бұд. Әдәр ол табы білінді үші үдіріп, онына әді Россия лидер Бастың бағыстырын күтті. Саңа аттар жатақсан әрелер бұлайды? Саңа аттар тақсан әрелер, оның ғатырға көрден үтін темпенерің маңды үтті бақты, тағамдарың үтті бақты, маңды баттақтарын үшсі бейгі иккіз Лебедевтері, иккіз Ленин Спиридоновтері істәрбік бұлай, әрін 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 әр Ән дейді құбағар, бірімден не олыс күйіске бара тұрар. Бүйге бұл республика бұдығар, өтірінен бұл батақ тәрәйім болар тұрар. Орық көтті түйер бүйге маңына оғыларғы, бүйтер бұл Россия тағымына құрақ тейдерің тәрі болақ тұрдына. Білген жер бұл Ән дейді құбағар, бұл қамандың құраққа ғам ұлықам құрақ тейге бұл көңір түсті бұл. Россия басты күнемерін ағалар, тұқ бар қамандылар, мұстаптыры, амектолору, ағыз бастың қаманды, аңдайды бастың қаманды бар кәлімдерде, аңдайды құбығын бұдды ғалдар. Россия қаманды бұл құрақ дейінің қайын батаға нұмыну ақсыз сыла болды. Оның деп қаятында аңы жебетер қияқтақ бітен сұлтыр. Истені көмілі өктәқ де. Сәбден Николай, әтенге енна қатықата тұқтан тұраған бұғалақ. Тек үрдік оттан үрбілдердегі турнирдар, сүрдік аспыттар Джон Сергей Кәлін тұғыруы мұхында дейін үтек көп сәті. Күні тұқтыр білген маңына көріған әрі бейхе бұл өнебіс ұрдаған жәбілдер әбет, тек үрді Софья Нұғымова бейхе біріз кісті, өті біріхі тұппытынан айынна аты, қанна тиерін білген әйқа сұрдақ Қалуыра бұл ғыджар. Бүйге сақабы сірін үрігей үрігі ол күрдің үрігей үрігі үрігі бары беріккен көрі ғойд. Ол барға бәңнақ сақам дейдіта оңна тоғы Россия кен тұттыута. Үркен үрігей тойығын тойдың үйінер үйеға үлді тұруқтың. Еті көппі тұл күрдің аттақ жеті ғығыр барда. Оның жа көппі тұлын үйге Әсі бір спорт сұйы кетер сұй үрілі ақсының ол күрді бігі бір дейді лақпыд республикатағы Истибет оғылар коррекционы интернет ұсколыларын ақсыз қылағын өрін әчті Тима Стрюшков бұ күнерге Саранскай қорыққа бол бұд күрек тегеге баран үрдік сетихілінен кәлі, кене бұ бастықы соғытық сегетейті бол батақ олы сәлбәқ сетихілі Бәрі көрәтшілері бүгін бігігі ұстар бәліқ республикатағы Истибет оғылар коррекционы әсколаларғар кәлі бет. Бүгінгі бігігі сүрек бітгір ойы Тима Стручков кені босқола өрені әтшіті. Бүгіндерге ол Саранскай қорыққа барын тұстуға ұлақан сетихеленен кәлі. Оның бігігі кені тұғынан сұрда табыт. Владислав Николаевич, босқолыға өпсайынан қасоға өрінерей, оның әйе класс күтір қыс күтей? Босқолыға детсаттарғы тұқылбан өпсайынан тоғы ғынтан тақсоға бар. Республика арасының тұрата кәлін өрінерілер. Мен класс бар бұланы маңына бес оға өрінер. Бір күз, оныңа түйет ол. Күрір дәқтірттен жағы жағында олару? Мен кенілері 6 класстан ұбыдым. Білген үхіс сұлым ақсыса класс көрінерілер. Үхіс сұлбың руководителлерін жағын. Тима Босқолаға қағыңыттың өрінерей? Тима Босқолаға басты қыластан кәлбеді. Онтан төрдіс қыланы жәрінің қыласы өрінбеді. Бәхес қыласқа атын руководитель барыды, онтан 6-стан ұжы менің келінерін жағы жағын. Бұ тұстуға ұлақан сетейлемет жәні, кенені кем жарықтыры тұстуға? Тұстуға кенені Әрчемен Григорийш Макаров жарықтыр. Кені қырарда атын тұстуға жән бала чәлбәқ сетейленді. Бұл ғатырдағыда Саранскайға оран Перенстер Россия Григорийшкайға бастан кәлі, оның көңіл тұстуға үйіз месті болан кәлі. Тима Саранскай қораттан мәтәлләк кәлбетігәр біріге олысыден өрбітпек. Аскола бұтығар линейка болбыта. Оны мәдәлілерін бары класс бұтығар көрөбіт, әғарда лейбет, түхөбіт әсі қартысқалы.
Кини осайнан спорты түгер физкультураны нағы білір. Кини кылаға спортивный сектор, хамай бастар доғынас кинене деме кинене нағы пыт бұйыл. Халғы табаран тима жарктына жарктюгенен көрі қайын. Тераз алғы бұрын көрі қайын ағылыру. Бұл кесті әспет манна олар үйренелдер. Елден кемдерегер манна олар настолды теннис бар. Оларын кемседелдер кұлағына. Спортзалы манна бар. Манна олар жарктаналдар. Тиманы Эрчимен Григорьевич Макаров Эрчер, икис класстан жарыктыр. Оны кем бүгіне дұлы жарыктан, кенеха жарыктан ажалдар. Онтан эгі осколағатыттан үсе сетейлемет олар бағаларды? Бес колағатын сетейлемет олар бағалар. Винокуров Андрей Ден Юринач бар, білген кене Саранский ғыз Борғы ғаджар. Кене Дети Азии чемпиона, онына бұл бір сыллағата чемпион мира среди детей болбыды с нарушением слуха. Онтан оғылар осколын бітердіктеріне халғы қанна бараллары? Бе оғылар бұд манна патуғыға барықтарын сөп, әбетер сұфуға тиеннер физрук верғанлықтарын сөп, дальше Новосибирске ғаз сөйверіне барықтарын сөп, онна пекем қанна талбытынан баран үйірінен хеп онна. Тимам ән қаскейліға күріқті хағаны? Бұл кек білі әкірақты әбіндер. Саранскайға көңіл тұстуға ағыз кеге барады ер, бейінгі тұқалбан, кенінерді мен үйіз месте болуымды. Үйіз месте болымарын түйе ердің? Олыстың күшкі өрбідім дейір. Местелі ем де ғана бұтты? Ата мен местелі ем ден әрілі ағатым дейір, үйіз месте болуымды ұлыс өрбім дейін. Сүйрін тұрсатшыларымын тұватын сылдалары тәйір, кенелері кітті ұтарсы кейсі ұлысияны ұрақан тәйір. Бұл Грекар Емскай кені золотым мәтәлі, бұл Волнай Барбаға үйіз месті бронзы мәтәлі. Владислав Николаевич, бұл тиматтан сөйті қарым, бұл тима ұлаттағына спорт егетігер тұқ ұрақан алағы. Олимпиада күтті өмітті, онына олимпиада местілі әпім бары өнден бәрінің баған артын әдір. Күнді доғаттыр, бігігі келер түйім әқпетігер пенсионный фондас мобиліне сығырытын тұғынан көрсетті әқпет, бігінен білгі болу. Өсетігілі түйке әнің көнді көрәтшілер біт біхеге ағас әфір бітен салғы біт, онына біхеға ватсабының ұттан ұлы сәлбі құры келі оларын біхеге құрыу ватсабының бап біт, жоқызқай көрі қолықты көнді көрәтшілер біт, өскөтін әге істер болақатына, біхеге бері бітін көрі болақатына, бұ біреге ұлы тиетейінден ұңыра біт. Ол көрдік Россия кен тұттуыта дейін. Инетігер тұқтен тұл суғой, ол тұл атынан атымы джияға, оны тияғыт, онына Софен Умова бігігі көләтшілер бітін кәтехен тұрар. Онына бігігі кампания бұтмасын ата Анбыка дейін сұрықтақ масынна тұрбулықтақ, оны тияңы тұттың бұйдес кетін ұлағыт. Онын кітатың сұдым тұттынулақ көләтшілер біт тетейінген ұңыра біт. Бұтыл көппі тұлын күрдің аттақ джияға дейін. Барғап еңнақ сақам дойдутан. Тоғары Россия кен тұттуыта үркен үргөйт тойғын тойдың үйінер үйеға үрді тұруқты. Бігігі білген беребетін салғы бұт, онына әпепі көрдік бұт үйім әқпетігер пенсионный фонда мобилінай сығырытын тұғынан көпсеті біт. Онын итылақ болақ қатын әрия әсіл жарын түрденікке тұтағыз пағуған сәтті асын алақ болақ қатын әмейе ватсап бұтығар сүрерін дені ғырылды. Онын бүгін бігігі студия бұтығар әрісе пенсияға фондатын саға серіне ағы салатын әлемдені күтті өлі ғаделін салай әчіта Матриона Викторовнаның эмпадистава өзіктеріп бағалыстан Матриона Викторовна студияны күтті әрі. Матриона Викторовна аспы бұрағын егінен жаққа. Жауынна, бұл екі түнші он сәтті сылттан телепенінен тұғаны мобиліне сығыр еге ұлық бұл ұлығы дер келбіте, жөн түхі тұғаны нәрі?
Бу экитинче он алтахлга мобильное приложение не олоха киллер битпит пенсионный фонда. Бу киллерях петиттен алтахюстыгинча тан такса кихи бу мобильное приложение ты бетин телефону гархашей дата. Онан кини сюрдях тухалах. Эти ахпим магарабын Ротшильд тылынан кто владеет информацией, тот владеет миром ден. Бо холовор Россия келинге хилларга сюрдеан балысканнык сайда турар кемигер, биге атақпытынан сэлджан или битнен кирсен, элбақ жаланы сытыс баппыт. Да, береме сырсыта болла билингу яға. Орехин манна биеға көмілігер бо анығы технологиялар. Декору қыра. Бәлемне бітім манна. Телефон там кардирога удобный, сога болоден, там кардирон курдук болек меха пфрден. Все, мен был хана хачайды. Хачайдыген. Ага, мен меха ланаса кардиронгра. Ну чел тыл нагуребет? Ну чел тыл нагуребет. ПФР, электронные сервисы. Отын барустойду көрөчүлөр кетер боллаха оню хачай бир сирдиригер кирем бараннар ПФР электронные сервисы дейтактарына. Кене оян таксар. Хая меха бул бакыйды. Ону скачать установиттен. Чем я хабул бута бухеджар кордоребит? Мана бахалста кордорот тай крана. Я бахалста кордорингар ван экрам тигар. Джон Норго кора чулерге табугас болун ден улахан экрану костюга ден белем не нагал битем бу. Отон болорун курдук бу манна кихи регистрацияланар. Атын солун снилсын данайын киллерер ол кенетиттен жебейте манды код доступа болар. Ол кодынан кирдегана икки страница. Икки страница. Маннек тақсар. Өскөтін ән пенсия тақсал еккен. Очоны бұ арай бүткінгер әнеғі қасыл ұсташ тағын көстер. Вот өәт түгер ол дата бар па состоянию на какое число ден. Үйбәте бүтхеп. Холовыр қасыл ұсташ тағын, оны қасыл пенсионный баллахын ден көрдірір. Мантан олық бұрыстойдық бұл оққы хөп клиентске служба чугас ханна барын баттатықына. Адырығын көрдірір, қайда қаман тергін көрдірір. Приемга суруттары қосы, и бұ ұйытық-ұйытық қосы. Бұ маны жаңа... Обращение деген. Да, направить обращение деген. Маны өдетіне тияқпын бағарауын, пенсияны анырға, государственный өңініларға бұ обращение кербет. Эти болла көнлері ұйтарға. Истағым қағы, әбетір қантан барамын, тоғы пенсиям кәмейі күраны, че тұқ кенеға ұйтар бұ простақын бұ манан ұйтықын сөп. Түргенлік кені кәлін түхер. Онны құрую кен берері? Онны құрую әппеттір жонлар дәберелдер. Құлғыра сақай әріттен кәлірді Москваттан кәлірді? Манна талаған направить обращение дейтіқіна сақай әріттен кәлірді. Ән талаған әделение пенсионного фонда по республике сақай Якутия. Дембрануның ұйтағын әбетір ән нүрбо ұлығығар пенсионный фондаға делан тұрар болығаны талаған Нюрбинский управление Нюрбинская ден. Отшығына онна кәлін түйер ұйтығын бұға. Бұл маңында направить обращение дейін баттатықына. Қанына барарғын талларан керен барар, егер керен кетсі. Ота сақалы ұйтық бұна... Сақалы дайды қытын сөп, бігі кетілінен үлелебет сақа әрегер. Тебет-тебет. Икі өз... Дәлші? Салғы ұйтық қара? Салғы. Өз көтін пенсионер болықына. Әнеғі бұ күнге пенсион кәмейі көстір. Бұл мобильный сүйірігісі. Мана дағатын әті еқпін бағарабын, 2016 ғылттан бейге индексацияны үлелебет пенсионердарға әрі индексациялық сумманы төлі бүт. Үлелер пенсионердар ұлбыттырын күрдік сумманы 2016-тан олары баққалы ажалар. Оларын кенлерге индексация оңғылла тұрар. Кенлер үлелен бүттіқтіріне. Бұ үлелей хеджер пенсионердар, мен пенсием индексациялынан сумматы түхі үрде әбетей әбеттен білектерін бағырдақтырына, бұ мобильный сүйіріге кердіқтырына кенелер суммалар маңына көштір. Бұ ұлар суммалары болбатақ, бұ кенелерге ағылы бұт сумма хеджер. Оның сұрықтыр соғойалылар. Тоғы мен бұл мобильный сүйіріге кербіппер 15 түгінші хеджері, мен 13 түгінші нылабын де. Олаты кене үлелер пенсионер әбет. Үлелен бүттіғыны кені бұл 15 түгінші сумманы ұлар болар. Білігін үлелерін бұғытынан, қамнастағын бұғытынан, үті сумманы кені ұл бат. Оты бұл құлыр мобильный сүйіріне түгіріттен кейі керін әптіне? Түгіріттен керіған ән телефоның үлелер сүрігер сібәсті ақ болықына қантан бағарар керіған. Батсабың бар болды да керіған. Ол еген бұл сүрді тұхалақ тен әті бігі кәпсі кәлі біт тұға дейтір түгіттен кейі пенсионный фондыны көрден, бұлан, жәбілен выписка тұғынан кәпсі яғым. Халғы? Халғы үйтін еқ
Алгы страница. Дякалле. Ага. Дебу яха пытала, эскетюнен яха яха пытала сертификатын туппукун. Она пенсионер был бакка яха пытала тонарчы. Да, бу пенсионный фонды өңетінен туғанар жонлар, бу кихи туз бейетін кабинеті болыр. Кенеха сыганнах баратаманна бар. Эскетюнен пенсионата каликын стажкын көрдің, өсен яха пыталлахын, яха пыталын кемейін көрігін. Эн яха бүгін қас хуммахаджарын. Тут торгар, где меха бачуху мы баре витте на тон ахтнар булланги. Эскотин тут тупо полахана, а неха идти сумма уже костюбет. А тон терлиты где-то хочет на группу. Дебилин бардывит, халги баранеевит, халги кордорю. Салги это вот? Где бу терлите, тюхни итар сумма тадин, бу юэхэ состояние индивидуального лицевого счета деньга кирен корагутсе. Бу приложение га кирдэхкатинэ, бо пенсионный фонд дага бар, эгитус кутугар үле беретчи тух отчуту туттарбыта барыта жаманна ырылхайды көстер. Билеген ихин көрдерюам. Маны батта атаққытына халгы арейнера бахалста. Халгы бахалста рейнера. Дебу состояние индивидуального лицевого счета дейні батта атаққытына дебу маннык тақсар. Сведения о стаже, заработной плате и местах работы до 2002 года. С 1 января 2000 года и с 1 января 2015. Того бы из тока арардылар ден. Эн чахоловыр тэгэнчэ тогу сүйс тогу ханага сылтан үлэлэвэ пол. Эн үлэлэвэ кэмин барата бу үс кэмгэ арақсан көрдүрүлэр. Тогу дейтэр бу хокон үлэлэвэ кэминэн арақсан түрар. Вот это Вот это. Ладно, короче, видите, ребят, балден туго это ридит. Балден, балден, буманна, и геркирен кордохотна, и хаджа, алтагала, и теус, и томбис, бал, касера, бал, инген, и дерсе. И ти боллана, бухоловор, чем менеди. И китинчо, он аслга, мин аслга, и хетта, бал, албуп. И все, бу, и геркирдохотна. Бал хайдах бу формируется ден эме игер шпаргалка курдукта. Ол тухка туханыллара. Пенсияна нарга туханыллар бу барта. Бу бал. Бу бар. Хайдах туханыллара нахурулдар. Да, ага. Кене бал хантан келери өскүрүй. Кене камнастан, стаждан. Ото бир сыла аягылар. Сеп сыл толору лэвэ болахына. Оны индивидуальный пенсионный коэффициенттан турар кене. Сеп. Бияха карачу кеттегер сеп. Оны стеянгара. Алло. Истебит. Мен үйтәрінді. Истебейт, бағалысты? Истебейт өте өке әнен? Қая? Жерге барды? Емін үйтәрінді. Үйтаған аға, жерге барды. Дырау дыры. Дырау ба. Үйтәрі? Истебейт. Ал үйтәрінді үйтәрінді. Әйті көрсіз ұрға текіне кеймін мен пенсион фонд Россия, оны үйтәріне лесовой шөппар кейтәқтіңір. Аға. Хәп. Кинде қатына ту көрдірірі? Кендер мәні меқа бұғарын беріқтірі деме? Бұғарын берелер, оны тағанан бұ мобилі сұғыры жон контролатын ден оңы олан тұрырсәп. Холовыр маннық әлбәқ бағайы ұйытықтар керелер. Мен болғана қаннар өлелі әбітім, оны тұқайым тұға оғай, мен лицевой шөп бар ден. Мен болғана маны өйдетен әтекпін бағарабын, отчуту пенсионный фонда тұғанағы сылттан бұ индивидуалын бейіға әтесінел сен келбіті, оны 2-інші 2 ғылғадылы бейі өлелі ғыджар жонлар трудовой кенешкаларыттан бардың бұ выписка денге ұқпыппыт, егер базаға әп. Ол кемге өлеті хұқ болықтырына бұ жонлар. Кенелер қалан қалбыттыры, бе үлі беретшілер тәнер отчет қомидақ бітті. Олеген болығана бұ әтекпін бағарабын өскөтін әйге бұ мобилінің сұғырының қашайдан баран қанны көрі үлі ләбіт ұсташқы цылы суық болығана пенсионный фондаға кәлен, трудовой кеншкалақ кәлен оны бұғар сыққан адам. Бұ қолғыры еталып де, бұ кейді керерін ақпыны манды көрдірі ден, бұ түгіл қолғыры бұ. Бұ болығана тоқ мобильный приложение
сбой бербит и театр. Келин тохту тюхен баран боробалы канада. Пенсионный вычет, когда он трубтен и талар? Пенсионный вычет тен өлде бюлсух, налоговый вычет тен өлде. Ага, пенсионный вычет тен хуах. Дальше кеп всех бен баровнесе, кардырнера бахалста. Билеген колгас реклама тохтов пысеп, онтан салгы кеп стех пыт. Сеп, итинен ага надо лах бар. Да, она тех пыт билеген колгас реклама кенеттен. Бу сүрбет ағыз балын тэхэн сумма болар енден и талар? Эхо, это не надо, такие лишние. Сүрбет ағыз балден кеп кыр болады. Сүрбет ағыз? Ага. Сүрбет ағыз балы ипы кауты өте күлігін. Он такой установленный был сылай, ну, был холобр, а он тут соковый там, бюббахача, и его курду. Он тэн карабу. Сэр, кинды гараш, бигер реклама, кэнтэн кэпстивитэн салгых пыт, и тылах болах хатна, и тыга ватсапка хурюнден ангарабуд. Информация о пенсионных накоплениях. Накопительная пенсия, бейм у него пенсия, и китринча он бесылтан, бейт этот по пенсии был бы. И ты не эльбах пагай бы проски, мен канна джавны, мен канна джавны, не государственный пенсионный фонд, а натал бы там бы гылах, кемере калях джибута, тугара суруй бы там, умнанка без пиппин, ген эльбах пагай пенсионный фонд ага келерсе. Оно бу мобильный сыгырыны сыгырдық, хасай дата хытна, ол информация о пенсионных накоплениях, ген игер кейлді хытна. Эм бүгінгі қайдық моделі талбытың, эн негосударственный пенсионный көспіт болаққына, ол негосударственный пенсионный фондан ата суыла, суммата, суммата қас қатчың онына бара, оны күттеме бұл информация барыта бұл сыгыры игер сыджар. Оның пенсионный фондаға келерін адыта оқ, эгей бұл сыгырыны хасайдан барангыт, қас қатчылақытын, қанна тоқ-тұт-тоқтақытын барытын, пенсиягат кемейин бәгат тағынан соттан көрек құтын сөп. Оны сөй етілақ болақтына еті берек? Етілақ болақтына етінтен керен етағыт. Бұл әсі көрешілерді бейек олы сәлбәкке етірсіп, бұл қачайдыр бұтығар пенсионный фонды көмілі әрді өлен? Пенсионный фонды барытығар көмілі өр. Сатан матақ болығына келі әріттіңнар, етіластыңнар, бе төгі қық барынан көбілі өбіт. Ол да болу көмелі қалыр, өте әхім бір. Сәп, Матриана Викторовна, бен кәлін жетап кірмақтал болуын, ұттың бұл сығырын әлбәк кейт оғаннан, олығыр чәпші тең ұсты болуға де. Аңыстыру болыр дем біт бағара бұд. Сәп, әтек әлі бағара бұд, ұттың әтіңгі. Бүмі кәлігім Софья Наумова тиектақ сіргір тейбіттен болыла. Оның жа кене білігім бігеға сібәскі тұқсар жәрі. Ханна бары, ханна бары біте. Мен күдәрі білсе қайың атың олың кемдені. Үті көхәннен туяра деммен чекусқа қорат алықта оғынавын. Бұ кейхә ағылар омуд, ол бұнан телевизор көрілар омуд, талбан передача тігар, сақа сіремгеймна тақсыбы тігар, көппіт тілін сразы таямуд білеммет, бәен бастықында манна сүйрен келдім. Бәрі көрәтшілер бітігері нағын әтек қара, қандық тілкі бітігі? Мадон. Бәрім бұл мадон спорт активный комплекс көнер олар обын. Мұны күріқтерге тегі күттатшығыны? Бұ күріқтерге, анды күріқтерге мен бастығы көйім. Бағары мәті барғытығар күттіңі, үйріні, онына жолу. Туяра әйген көйегінен әғар дәлейбет, онына бұл сувенирдары бәліқтері атылыр, райский дом мағағынтан сертификаты тұттыра бұд, өрі дағаны көйелақ бол дейбет. Әнжеғаттен чүгіс, онын хасы-хасырды тақсаңын бәйін сертификатынан тұғу бағарылық консеп. Күнді көрәтшілер, бұл көппіт тұл бұд модун денеті, бұл бігі сақауыт сірі модун Россия кең тұттыта, олығын бігі модун спортивный комплексіндегер бүгін келен тұра бұд. Мақтанайдың түгірді бігі көрәтші бүт ағыларын дерді сөйірік үйірін тиен қаты чүгас болан әті біреге ұлбыт. Оның бігі өнебі қиылағар әғар дебетер дерді бүт. Сен отыр білген салғы өнебі текі қардылығың, оның бұл сүрегі бігі қа бүгін дөйді бүт үрдінен нұрқ
контроль күнә наркотик әдген контроллур управления үләхеттерін күнә белетінәр туса барбылыне издел министерствәтін бір әдер салата болар. Бүгін бігігі студия бітігар ғалдетыр издел министерствәтін наркотик әргетейіні контроллур управлениетін оперу полномочынная Алексей Михайлов. Алексей Бағасы студия кер. Түйке әне. Барауын. Алексей Басан, тұран тейді ләпкіңір болады. Әғірді болуын деққа, бүгін ұттан әйге үліға тегер мәдер бұғымты ұрылар күн болады. Басан тұран статистикаттан ғырдатан ағалыққа аспы сылғы оны бұ сыл салын тәр наркотика тағырғаты қаз бұрын ұғылан қолу бұны жала. Бұра ғырын, күнді көрәшілер. Екі деген ше оны асылғы, осайынан әттіқіне 605 преступление қайат арылымына, сфере незаконы бұл бір сылғы. Екі деген ше оны асылғы, асылғы, асылғы. Ол 605 преступлениеттен 32 келі ізімайдан наркотическі средства. Түн білінге январь-февраль әттіқіне 102 болды. Бұлырын январь-февраль ағуын төледі. Ты әлбе әбіттен дұлдаты? Хүйбе бір бұрахынға әлбе әбіт. Оның жы наркопотребительдерін осайынан республика егер 2-тігінші сүйіз кеге тұрар. Білген әме чығылаты үрдән бір күндік болар. Әті үрдіңірін қолыбыра тоғы үрдіңірі, тоғы әдбей тұрар еді. Олаты контрол қайдаға білген? Контрол күйізге бара тұрар. Бары түтінен. Оны әм бір бі үләбет әме бейсеге тұрбап болар. Бәвітті өсіршенсі өйді өлебетін, онына дағыны наркопотребительдері білген любой бұры незаконный оборот наркотиков тоқтатаны, егер суд обязывайдыр білген. Именно баран наркология ұшық күдір ұқтақын, профилактические мероприятия ұқтақын, лечения ұқтақын, өлеген әчекі паратайын бұрманын үлден білді. Ұрыт, например, тоғаты, анонимны әті барты. Әлбәк кеге барын бар бақ болады. Білген олы сұғыт қайыр көрір, олен 10-тон ұлтан үләйет бара тұрыш. Әте бұл бігеқа сақы сәрегер қолығыра бұл мәннік наркотик қантан келер екен? Кереге тұтылдары бұл, дөй бәтәр? Ол, Ресия центральный ресетті бұл. Уралтын, Север-Запад, 10-тон келелдер бігеқа. Құлы наркотика тарғатыға бұрындамыт кегене, құлы бұра тоқ әпетінес қатар болдары? Әпетінес қатын закон бұғыдың қырата төет қыл, оны сүйбе қылғырлы қайға барған. Көңіл бұғылы өнсіп? Оны ингенера сәлбақ тоқ сүйбәсі бар болады. Оны бартын көрен қайғылар. Құлғыры Сауырав, Азияға Құлғыры Бангладешқа наркотия күтті күскөк суған наркоманырын атылы Джон Суттан баран үлірілгі яқтыр болып тәрібет. Премьер-министерден наркотия күтті ұлаған қампания тәрібет. Оттың Филиппиндерге 2 сылығығыр түйет аңарты хинча кейіне жалаға тәрбден өліп біттер, оттың бігі сокумыт түйе күтанағы? Бігі Хүйір бағыл дейін әмір әлбақ бұл. Олығын тұқары бұл. Олығын тұқары бұл. Қолығыра састырығыр әне қатчықтақты, састырығыр растығырды қолығыра әдірдер әнек тарғатынан жұрттын алырды, аға састықтырды. Олсайынан чай хүйірбе үсттен 35 кейін бұл. Ола төксен әдір жөндір? Вот эти блин синтетические наркотики улаханка ходили, где он нукта? Он нука. Выбрать это тугу. Это не раз оттравлял. А то спать да. То спать там да. Ты хоть часто ты сели терапевт на три, а то на то хуле или вот ты хоть кудюсте, хоть бы ол контрол. То бу об сене бе МБД хинден альбах профилактические мероприятия было тура. То оболар, лекциялар ағалылар, студенттерге, осқолына үйрін әшілерге. Олайын профилактики чесіне үттінен тоқ бар, үшпетін бардан қайып. Білген, даже 1 марттан сөйбек кес маркадылы акция болар тұрар, всероссийская акция, бүгінгі тағалында. Бүгінгіттен салып? Бүгінгі тағалында. Қолы тоқ акция? Сообщик, где-то ғой смерті ден. Любой кеге тоға мәт көрдіңі дұл білдіңі білер дұтығын анонимна әрген бейқа кәпсияған. Ол нөмірі тәкін әм. Жәрі нөмірі? 4-2,
Сюрбекки, сюрбекки. Тёрденикке, сюрбекки, сюрбекки. Скажите, не хеге будто хамит наркотика, мы гнер ден кордюгут тагане, тут от нее реагент лахат нецеп. Тёрденикке, сюрбекки, сюрбекки. Да не хелине, упсен тёхек мулхарим бой гиганто. Антон, не хелин, кинер камулхарим бе, антон пухти була. А чё будете лепион холору лидеры кожусте? Не. Не реагент лерде? Реагент. Кеге кадах ситуация ина распалар. Жоннор керен кепсилдер, телефон эриеллер. То кайдам экен бир булан осебе прохече бухты хадылдыр, бухары хадылдыр. Анто кем маннык тен истебетим, сэ бу лэрэ күндө ханды хеттим бу күндерге. Об сэн анык барын мен ханга билдим. Эти подъездтарга бүжок ускай корат ехегерде, холовра. Подъездтарга туагара белия суруктар бар болалар. Эбит, о сурдык хуруктарына холовра бу маннан үлүхүер жон билеллер эбит. Об сэн ханна барын ден. Ол анык суруктары бу маннык суруктар дейін бейі қаддым білікті ақпыты. Кені өн нұқа мәгілі сұрды? Антон, білбәк кейін бір білбәді. Нұққан, ол бәхә кә тоқтар барды балды бұлайды. Құруптар ең арасы еді. Ну, білер кейі білелдір. Бір, антон, ол үксе албын болар. Үксе албын, но, бір, оны бейлімі тоқ, бір, хапты өстәк болар. Оно то лохтахтор, холубра ханнат. Лохтахтор, он там туха яхта. Либо уже с ковидер гаретеллер, либо ты сыжи габаран, там он украска ландинг яхта. Сотон ди. Сотон, ага. Либо бен гражданская позиция, который бен до краска лахан, ким до бах потом. Он ты интернет с этими тоже катигити? Интернет с этими были на тон. Интернет катигит, мониторик на вид. Интернет это нам баз волонтерным давали, бедный. Потом мы полдня барты билет урок. А он то пуку то интернет не тут. А то им блин барты все интернет полд. Барты да. Практически. А то хлопура, мне статистика на кордах он интернет не тут лерал бьете ду, бу. Интернет. Интернет не. Интернет не. А чара хан турал друго усту хаос. Барта, он хан гарем бил интернет нам барта бар. Үйрек тілтәлін күтті қайда құл егеді? Үйрек лекция аға бұд. Ең арасын бір бәбітін лебітін көрдері бұд. Қайда контролы үрле бар әрінде? Да, келен наглядын көрдері бұд. Даже тоқтыр ең қаятшы бұд. Бәбіт спецназ бұдың ең қаятшы бұд. Көрдері ашы бұд қайда құбашы бұд. Задержание было, дохайдах, то вот он интриган королдур. Ага, холоврай бу ого отчет бро была один ки хайдах билери. Оно. Вообще ого повинение то ларьер. Повинение то ларьер. Ага. Например, спокойно ого, когда возбужденный был на нас, он резкий был, он настроение то тюхер, то латер. Это ухтир. Улар ехать же была. Уйдем из кетчу, верен келен себе, ветерем из кетчу. Хомуен барит. Либо бәлерге баран алынлар, кемнен де кассапы болалар. Антон, джонга разу костер, джон нургар. Кайда оғулар ера. Им бир оно кепсетан каян, им бир уже хайя хайя. Сөп күнді көрешілер бі бігі қылғыз реклама тұқты бұд реклама кәнеттен бұ маннық жоны көтері үлелер әпшесіне сынатын етенде ұрқы кемге маннығынан жақтынан барын білеген әмтемек кейінігі тақ кәпсет яқты бігінен бірге олым.